E khublei janmiet ya phi waroh ki paralok, ne ka janmiet ki khubor wa thymme hapoh ka Meghalaya da wanrah biang cha phi da ka Pnar News. Tæ chwa wow sdang cha ki khubor, sñiawbha ham ya mlien u subscribe ya uni channel, bad press ha utu bell wa em heitu khnang wa yow yoh chooh chooh phi ya ki khubor wa thymme. Tæ ne ka janmiet ki khubor yong ka kjut COVID-19 hapoh ka 24 kynta ha Meghalaya da update i, ya kiwa yoh thymme da em ki 488 ngut. Tæ lada ya klam man iwi kiwa da chait hapoh ka 24 kynta da em ki haduh 690 ngut. Tæ katu da boon sngi lada yoo iwa da boon da kiwa chait ya kiwa yoh mo. Tæ lada ya klam wan iwi kiwa khlad hapoh ka 24 kynta da em biang ki haduh 12 ngut. Tæ lada ya klam wan i ha waroh naduh u sdang kani ka kjut hapoh Meghalaya haduh ne ka sngi, kiwa yoh waroh hi eh da em ki 38,718 ngut. Tæ ya kiwa dang em ya kani ka kjut ne kiwa dang em hapoh ka jingsumar da em ki 5,583 ngut. Tæ kiwa da lait na kani ka kjut wan waroh hi eh da em ki 32,471 ngut. Tæ kiwa da khlad wan naduh u sdang haduh ne ka sngi da em ki waroh hi eh 664 ngut. Tæ lada ya klam wan iwi ki bru kiwa yoh thymme hapoh ka 24 kynta kamwa da ong i ntu em ki 488 ngut. Tæ lada ya klam i jar ka district, na ka East Garo Hills da em 10 ngut, na ka East Jaintia Hills da em 23 ngut, na ka East Khasi Hills da em 235 ngut. Na kitæ ki 235 ngut, ar ngut ki chipai, 233 ngut kiwi wan. Tæ lada ya klam wan iwi ki North Garo Hills da em haduh 16 ngut, ka Ri Bhoi District da em san ngut, na ka South Garo Hills da em ñiaw ngut, na ka South West Garo Hills da em 44 ngut, na ka South West Khasi Hills da em phra ngut, na ka West Garo Hills da em 82 ngut. Na kitæ ki 82 ngut, uwi u chipai, 81 ngut kiwi wan. Tæ na ka West Jaintia Hills da em 49 ngut, na ka West Khasi Hills wan da em khyndai ngut. Tæ kitæ toh ki 488 ngut kiwa yoh ya ka kjut COVID-19 hapoh ka 24 kynta ha Meghalaya. Tæ lada ya klam wan iwi kiwa da lait na kani ka kjut, kamwa da ong i ntu em ki 690 ngut. Tæ lada ya klam i jar i district, na ka East Garo Hills da em 15 ngut, na ka East Jaintia Hills da em ynru ngut, na ka East Khasi Hills da em 360 ngut. Na kitæ ki 360 ngut da em soo ngut ki chipai, 356 ngut kiwi wan. Tæ na ka Ri Bhoi District da em 25 ngut, na ka North Garo Hills da em 15 ngut, na ka South Garo Hills da em san ngut, na ka South West Garo Hills da em 35 ngut, na ka South West Khasi Hills da em 64 ngut, na ka West Garo Hills da em 56 ngut, na ka West Jaintia Hills da em 85 ngut, na ka West Khasi Hills wan da em 21 ngut. Tæ kitæ toh ki 690 ngut kiwa da lait na kani ka kjut hapoh ka 24 kynta ha Meghalaya. Tæ lada ya klam wan iwi kiwa da khlad, kamwa da ong i ntu da em ki 12 ngut. Tæ lada ya klam i jar ka district, na ka East Khasi Hills District da em 11 ngut, na ka West Jaintia Hills District da em uwi. Tæ kitæ toh ki 12 ngut kiwa khlad hapoh ka 24 kynta ha Meghalaya. Tæ lada kwah wan phi u pait jar district naduh u sdang kani ka kjut haduh ne ka sngi, katnu ngut kiwa yoh, katnu ngut kiwa da lait na kani ka kjut, katnu ngut kiwa da khlad, katnu ngut kiwa dang em hapoh ka jingsumar, ye phi u pait da phi heini.